Den prome siman di januari, Aruba lo ta anfitrion di IPKO, unda cu lo conta cu bishita di delegacion parlamentario di tanto Hulanda, Corsou como St. Maarten. E partido mas chikito den oposicion di Aruba, PDR, a propone pa presenta den reunion un proyecto di Fast Ferry. En realidad, ta, cu e gobierno concerni ya a caba a familiarisa cu e topico aki. Na januari di 2002, parlamento nan conhuntamente a yega na loke nos ta yama un besluitenlijst, dus caminda nos a fiha e palabracion cu mester mehora e servicio di transporte entre e isla, entre otro isla ABC. A base di esey, tur parlamento a pasa mocion y awor cu nan esaki a resulta den un werkgroep y tambe gobierno di Corsou, Aruba y di Boneiro nan a firma un acuerdo, dus memorandum of understanding, caminda cu nan a dus duna un otro paso mas den direccion aki nan. E ferry cu nan, e fast ferry proyecto cu nan, un proyecto di un ferry cu lo den mas o menos 2 ora y mei lo por ta na Corsou y di menos cu esey di Corsou pa Boneiro, lo biaha dos biaha pa dia y lo por transporta auto, truck di carga y pasahero entre isla respectivamente y gobierno en todo caso a firma memorandum understanding pa esaki. No tin nada concreto ainda. Por menciona cu e punto mas cerca di Corsou y e localidad den mente pa carga e proyecto aki ta San Nicolas. Pero e decision final ta den man di gobierno, ya cu nan mester coordina tarea entre douane y inmigracion. PDR ta mas sigur di su influencia despues di nan logro pa pasa e ley di apelacion di belasting recientemente. E parlamentario ta enfatisa cu su tarea ta pa keda enfatisa riba topico nan cu mester di atencion di gobierno, aunke den e caso aki ya caba tin un proceso encaminando. Grupo proyecto cu ta coordinando e contacto entre tur e gobierno, lo bin un estudio, e next step ta, y segun esaki ta un dossier cu original lo bay aproba na AIB, cu lo bin un estudio di factibilidad tambe pa e proyecto aki, y einan e diferente actornan, di compania cu lo kier brinda servicio, lo mester bay door un proceso di destaho publico, y tin diferente compania cu a expresa caba nan interes pa esaki, entre otro e Fred Olsen Express, cu ta opera na Isla Canaria y cu tin dus un flota di diferente barco cu por duna servicio aki nan, pero nos ley ta prescribi cu mester un destaho publico y e proceso nan lo mester encamina. Pero mi ta bisa ta di mi experiencia di cos cu nos a logra y como pa fraccion di apenas un asiento nos a logra cos hopi grandi pa pueblo di Aruba. Mi experiencia ta cu bo mester keda insisti den un tematica te ora cu materialisa su mes, si no, e bay perdi den otro prioridad cu gobierno por tin. Mirando cu ya caba tin MOUs firma y tin varios movecion, Becker ta kere cu e proyecto aki ta hopi cerca di materialisacion. E ferry lo ta beneficioso y ta habri mas comercio y transporte entre e isla ABC y kisas te hasta por baha costo, segun e lider di partido PDR.